Hello children, how are you all? I hope you all are doing well. So children, today in this class we are going to learn about factors and multiples. So let's start with that. So, factors. When a number divides another number exactly, then the divisor is called a factor of the dividend. Example, we know that 4 divide 12 exactly, okay. So, that is why 4 is a factor of 12. And B part is, we know that 7 divide 35 exactly. So, therefore, 7 is a factor of 35. C1 is, we know that 8 into 9, 72. So, clearly each one of 8 and 9 divides 72 exactly. That means each one of 8 and 9 is a factor of 72. So, now D part. We know that 3 into 4 into 7 हमारे कितने होते हैं 84. Clearly each one of 3, 4 and 7 divides 84 exactly. So, each one of 3, 4 and 7 is a factor of 84 beta. I hope you understood well. So, now warm up. Bring marbles to your class, find 4 volunteers and ask them to role play the conversations. Suggest more ways of arranging the marbles to the group. So, first one is, I have 18 marbles with me. Let's play with them. Second one ये क्या कह रही है? They are all scattered. So, let's arrange them in a row and columns like that way. And ये क्या बोल रहा है फिर? See, I have already done it. Then fourth one is, I think we can arrange these marbles in a more than one way. Okay. So, ये इनकी आपस में क्या चल रही है बेटा? Conversations चल रही है. So, now let's see next. So, that means 1 into 18 marbles, ये 1 रो में अरेंज कर रखे हैं. Then second one ने क्या कर रखा है 2 into 9 marbles like that one. Okay, so 9 एक में 9 एक में. और थर्ड अरेंजमेंट क्या है 6 into 3, that means 3 रोज बना रखी हैं और एक रो में कितने हैं 6. After that 3 into 6. Okay, so this is the arrangement. So write all the possible arrangements here. The possible arrangements are like that. Yes, 1 into 18 हम एक ही लाइन में 18 कर दें. दिस इज अरेंजमेंट. 2 into 9 हम इस तरीके से भी अरेंज कर सकते हैं. 2 9 ज़ा 18 और 6 को 3 के साथ भी कर सकते हैं कि हमने 6 और 3 करा एंड सो ऑन बेटा. होप यू अंडरस्टूड. सो नाउ फैक्टर्स. सो 2 into 4 दैट मीन्स 8. सो ये 2 है हमारे. देन 2 2 2. सो 2 कितने टाइम्स है 4 टाइम्स. So, when we multiply two numbers, the numbers being multiplied are called factors beta. And this is 8 है और इसकी रो कितनी है 1. So, 2 क्या है हमारा फैक्टर और 4 क्या हो गया हमारा इसका ये भी फैक्टर है और इसका प्रोडक्ट कितना निकला 8. Hope you understood. So, to find the factors of a number, we look for numbers which when multiplied gives that number as the product. Any number is a factor of it, divides the given numbers exactly, leaving behind no remainder beta. A factor of a number is either less than or equal to the number itself. Hope you understood well. So now see the example. Let's find all the factors of 24. 24 के factors क्या होते हैं 1 into 24 24 और factors 2 into 12. Okay. So 2 into 12 ये हमारे exactly 24 को divide करते हैं without having any remainder. So these are the factor of that one like 3, 8, 4 and 6. Okay. Now this is a fact zone. 1 is factor of every number. The greatest factor of every number is the number itself beta. So there are fixed number of factors of any given number. Therefore the factors of 24 are 1, 2, 3, 4. 24, 12, 8 and 6. Writing in an increasing order, हमें क्या मिला number? Like these are the factors. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 and 24. Hope you understood well. So now move on next. Solve example. Example number 1. Is 11 a factor of 1034? See the solutions. Let's divide 1034 by 11. Clearly 11 divide 1034 exactly. So that means 11 is a factor of 1034 beta.
क्योंकि इसमें हमारा कोई भी रिमाइंडर नहीं बचा है, तो ये हमारा इसका फैक्टर है. नाउ एग्जाम्पल नंबर 2, शो दैट 15 इज नॉट अ फैक्टर ऑफ 1309. Solutions. Let's divide 1309 by 15. Clearly, on dividing 15 by that number, we get 4 as a remainder. हमारे यहाँ पर remainder 4 बचा. That means कि that number is not a factor of 1309. Hope you understood well. So now see the example number 3 also. Find all the factor of 48. 48 के factors हम निकालेंगे. So yes, 148 is a 48, 224 is a 48, 3 into 16 is equal to 48, 4 into 12 is also 48, and 6 into 8 is equal to 48. That means all the factors of 48 are 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16, 24 and 48. Hope you understood. Now properties of factors. Every non-zero number has a limited number of factors. Examples. All the factors of 15 are 1, 3, 5 and 15. And all the factors of 24, 24 के factors क्या हैं? 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 and 24. इन सब की टेबल में हमारा 24 आता है. Okay. So now second. 1 is a factor of every number and it's the smallest factor of that number. So 1 is the smallest factor of 6 and 1 is the smallest factor of 17 also, like that one. Now see the property 3. Every non-zero number is the largest factor of itself. See the example. 16 is the largest factor of 16. 16 सबसे बड़ा फैक्टर जिस भी टेबल का आप पूछोगे वो नंबर वही होगा. सपोज 23 का फैक्टर्स क्या होगा? लार्जेस्ट नंबर 23 होगा. फोर्थ वन इज every non-zero number is a factor of 0. So 2 is a factor of 0, 3 is a factor of 0, etc. beta. So now see the one more property of that means 5. We know that division by 0 is meaningless. So therefore 0 is not a factor of any number. 0 किसी भी numbers का factor नहीं है. And sixth property is every factor of a non-zero number is either less than or equal to given number. Example, factors of 20 कितने होते हैं? 1, 2, 4 भी factor है, 5, 10 and 20 भी हमारे factors है 20 के. So clearly each one of them is less than or equal to 20. Okay, so वो 20 से छोटा होगा, ये 20 के बराबर होगा, 20 से ज़्यादा वो नहीं हो सकता है. So these are the properties of that one beta. I hope you understood well. So now see the next. Highest common factor, that means HCF. The HCF of some given numbers is the largest number that divides each one of them exactly. Let's give some more examples like that. Example number 4. Find the HCF of 6 and 9. 6 और 9 का HCF हमें निकालना है. Solutions. So 1, 6 are 6 और 2 और 3 are कितने होते हैं? 6 होते हैं. So factor of 6 का क्या निकल गया हमारा? 6 के फैक्टर्स हमारे निकले 1, 2, 3 and 6. सिमिलरली फैक्टर्स ऑफ 9 कितने हैं हमारे? 1 फैक्टर है 9 का, 3 और 9 itself. सो कॉम्बिनेशंस ऑफ फैक्टर्स 6 and 9 आर, इन दोनों में क्या कॉमन है? इसमें दोनों में 1, 1 कॉमन है और 3, 3 कॉमन है. सो इसका कॉमन फैक्टर क्या निकल गया? 1 and 3. So hence the HCF of 6 and 9 is 3. Hope you understood well. Now example number 5. Find the HCF of 18 and 27. So 18 के हम निकालते हैं फर्स्ट. 1 18 से 18, एक तो ये फैक्टर निकल गए. 18 और किसकी टेबल में आता है? 2 9 और 18 3 into 6, 3 6 18. So factor of 18 means 1, 2, 3, 6, 9, 18. सिमिलरली 27 के फैक्टर हो गए हमारे 1, 3, 9, 27. सो कॉमन फैक्टर्स ऑफ 18 and 27 आर 1, 3, 9. सो हाइएस्ट कौन सा है इन तीनों में से? इन तीनों में हाइएस्ट हमारा है 9. सो दिस इज द HCF ऑफ 18 and 27. होप यू अंडरस्टूड. नाउ टेक्सटिंग टाइम 5 and 1. Here it is given
Answer the following questions. Is 7 a factor of 63? क्या जो हमारा 7 है 63 का फैक्टर है? So we can say that yes. Why? Because 7 की टेबल में 63 9 टाइम्स आता है. So we just write it yes. This is yes. Similarly, second, is 11 a factor of 110? क्या जो 11 है 110 का फैक्टर है? सो 11 की टेबल को अगर हम 110 से सॉल्व करेंगे तो क्या ये पूरा पूरा हमारा डिवाइड होता है कि रिमाइंडर बचता है? सो वी कैन से दैट 11 10s are 110. सो येस इट्स अ क्या है ये? आंसर इसका है येस. ओके, सो दिस इज अ फैक्टर ऑफ 110 बेटा. आई होप यू अंडरस्टूड वेल. सो दीज आर द अदर क्वेश्चंस. You have to complete it your own. Okay, so now multiples. When a number divides another number exactly, then the dividend is called a multiple of the divisor. Examples. We know that 8 divides 32 exactly. So 32 is a multiple of 8. Hope you understood. Similarly, 7 9s कितने होते हैं? 63. So 63 is a multiple of each one of 7 and 9. Now multiples of 2 क्या होते हैं? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. उसके बाद 22 you can write it, then 24 and so on. Similarly multiples of 3, 3 की tables, then 4, then 5 and then 9 beta. Now solve example. Example number 1 for more clarity. Is 1728 a multiple of 12? So हम क्या करेंगे सॉल्यूशन में? लेट्स डिवाइड बोथ द नंबर्स टुगेदर. क्लियरली वी कैन सी दैट 12 डिवाइड्स 1728 एग्जैक्टली. सो 12 इज अ फैक्टर ऑफ दैट नंबर बेटा, क्योंकि यहाँ पर हमारा रिमाइंडर कुछ भी नहीं बचा है तो ये इसका फैक्टर है. सेकेंड वन में शो दैट 3028 is a not a multiple of 29. So yes, it's not a multiple because क्योंकि यहाँ पर हमारा रिमाइंडर 12 बचा है तो ये मल्टीपल इसका नहीं है. Now example number 3, find first 6 multiple of 16. So 16 के फर्स्ट मल्टीपल्स क्या होते हैं? Yes, we just recite the table of 16. 16 1s are 16, 16 2s are 32, 48, 64, 80 and 96. Hope you understood. Now example 4, find the 9th multiples of 18. So 18 का जो 9 मल्टीपल्स है वो क्या होगा? Yes, 152 because 18 9s कितने होते हैं हमारे? 152. Hope you understood well the multiple concept. So now move on next. Properties of multiples. First one. Every non-zero number has unlimited number of multiples. See example. Multiples of 10 क्या हो जाएंगे हमारे? 10, then 20, 30, 40 and so on. Then 100, 110, 120, 130 and so on beta. So clearly 10 has unlimited number of multiples. हम 10 के कितने भी multiples बना सकते हैं. Okay. Second property क्या है? Every number is a multiple of 1. We know that 1 is a factor of every number. So therefore every number is a multiple of 1. So thus multiple of 1 क्या होंगे? 1, 2, 3, 4, 5 and any infinite number. Hope you understood this property also. Now third, every non-zero number is a multiple of itself. Example, 6 1s are 6. आपने क्या करा? उसको 1 से मल्टीप्लाई करा नंबर इटसेल्फ. 23 को 1 से करोगे 23 इटसेल्फ एंड सो ऑन बेटा. नाउ सी द प्रॉपर्टी नंबर 4. 0 is a multiple of every non-zero numbers. We know that every non-zero number is a factor of 0. So therefore 0 is a multiple of every non-zero number. Now fifth, every multiple of a non-zero number is either greater than or equal to the given number. So multiple of 5s क्या हैं? 5, 10, 15, 20, 25. So ये हमारे क्या हैं? 5 के मल्टीपल्स हैं. So clearly each one of them is a greater than or equal to 5. Now sixth, the first multiple of a number is a number itself.
फर्स्ट मल्टीपल ऑफ 9 क्या है 9 और मल्टीपल ऑफ 23 का कितना हो जाएगा 23 एंड सो ऑन. आई होप यू अंडरस्टूड properties very nicely. So now move on next, which is lowest common multiple, that means LCM. So the LCM of some given numbers is the smallest common multiple of those numbers. Example 5, find the LCM of 6 and 8. So सबसे पहले हमने 6 के मल्टीपल्स लिख लिए, मेन 6 की टेबल, देन 8 की टेबल. नाउ कॉमन मल्टीपल्स क्या निकले, यस इन दोनों में 24 कॉमन है, सो राइट इट 24. दोनों में 48 कॉमन है, सो राइट इट 48. नाउ वी कैन सी दैट इन बोथ द टेबल 72 इज ऑल्सो कॉमन, सो राइट इट 72. सो LCM of 6 and 8 is 24 beta, because this is the lowest common multiple. Hope you understood LCM nicely. Now see the example number 6. Find the LCM of 9 and 12. So method is same. 9 के मल्टीपल्स लिख लिए हमने, देन 12 के मल्टीपल लिख लिए हैं. कॉमन मल्टीपल्स मीन्स द नंबर्स दैट इज कॉमन इन बिटवीन बोथ द टेबल्स, लाइक 9 एंड 12 में कॉमन क्या निकला हमारा, यस 36 72. सो ऑब्वियसली 36 इज अ कॉमन मल्टीपल बिकॉज ये हमारा लोएस्ट है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल है. होप यू अंडरस्टूड वेल. सो नाउ मूव ऑन नेक्स्ट, विच इज दिस इज टेक्सटिंग टाइम 5.2. Answer the following questions. Is 36 a multiple of 9? So हम क्या बोलेंगे, yes इसका आंसर है, because क्यों, क्योंकि हमारी 9 को अगर हम टेबल पढ़ेंगे सो 9 कितने जा 36 होते हैं, 9 4 जा 36. सो आंसर इज बेटा yes. Similarly B part, is 72 a multiple of 12? क्या 12 की टेबल में 72 आता है हमारा, तो yes 12 how many are 72, 12 6 are 72. So इसका आंसर भी क्या आ जाएगा, yes. So these are the other questions beta, you have to complete it your own. Okay, so now move on next topic. This is prime and composites numbers. So prime number first. A counting number having exactly 2 factors is called a prime numbers. Example, each of the examples means number 2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 etc. is a prime number. The smallest prime number is 2. Hope you understood. Now composite numbers beta. A counting numbers having more than 2 factors is called composite numbers. वो numbers जिसके 2 से ज़्यादा factors होते हैं, that means 4 6 8 9, ये नंबर्स हैं जिनके हमारे 2 से ज़्यादा फैक्टर है, तो ये हमारे नंबर्स कहलाते हैं कॉम्पोजिट नंबर्स. 1 इज़ नीदर अ प्राइम नंबर नॉर अ कॉम्पोजिट नंबर बेटा, 1 दोनों में ही कंसिडर्ड नहीं होता है हमारा. होप यू अंडरस्टूड द प्राइम नंबर्स एंड कॉम्पोजिट नंबर्स वेरी नाइसली. सो नाउ मूव ऑन. sieve of Eratosthenes. So let's see. The method of finding all prime numbers from 1 to 100 was invented by a Greek mathematician, Eratosthenes. This method is given below. Method: make a table having 10 rows and 10 columns. Write down all quantities numbers from 1 to 100 as shown below. Now proceed according to the following steps. Step number 1. In this table, cross out 1. हमने 1 को क्रॉस आउट करना है. Note that 1 is neither a prime number nor a composite number. We know that things. Step number 2. क्रॉस आउट ऑल मल्टीपल्स ऑफ 2. 2 के जितने भी मल्टीपल्स है उसमें हम क्रॉस आउट करेंगे, बट एक्सेप्ट 2 को छोड़कर. नाउ स्टेप नंबर 3 पे क्या करना है, क्रॉस आउट ऑल मल्टीपल्स ऑफ 3. 3 के सारे मल्टीपल को क्रॉस आउट करेंगे, बट 3 को नहीं करना है. आफ्टर दैट 5 के सभी मल्टीपल्स को क्रॉस आउट करेंगे, 5 को छोड़कर. नाउ 7 के सभी मल्टीपल्स को क्रॉस आउट करने हैं, बट एक्सेप्ट 7. So now see in that, like this is okay. So now we can see that encircle the numbers which are not crossed. अब उन नंबर को आप encircled कर दोगे जो कि crossed नहीं है. So each of the encircled numbers is a prime numbers in that table beta. Okay, so thus all prime numbers from 1 to 100 are, ये सारी जो नंबर हमारे बचे हैं ये नंबर हमारे प्राइम नंबर्स हैं फ्रॉम 1 to 100.
Hope you understood well. So now texting time 5.3. Filling the blanks. First one is the smallest prime number is. सबसे छोटा प्राइम नंबर है, कौन सा है? स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर, यस 2. नेक्स्ट इज द नंबर विच इज नीदर अ प्राइम नंबर नॉर अ कंपोजिट नंबर. वो नंबर कौन सा है हमारा? यस, द नंबर इज 1 बेटा. I hope you understood well. So these are the other questions. You have to complete it your own. Now everyday maths. There are 7 days in a week. Okay. So which of the following numbers of days are an exact number of weeks? 7, 10, 13, 14, 20, 23, 28, 31. So check if your answers matches that of your friends. Discuss the problem in class beta. So this is an activity. You have to just solve it your own. Okay. So now move on, next one. This is prime factorization. So the method of expressing a composite number as the product of prime factor is called prime factorizations. We may resolve a number into its prime factors by building factor trees as under. Step number 1, find the least prime numbers by which the given number is divisible. Resolve the numbers into two factors taking this prime number as one of them. Step number 2, resolve the second factors further into two factors out of which at least one factor is prime. Now after that, go on splitting the factors till you get all the prime factors. Now step number 4, circle all the prime factors. Example, find the prime factorizations of each of the following numbers by building factor tree. So solutions, 36 given है हमें नंबर. So 2 18s are 36. Now 18 किसकी टेबल में आता है? 2 9s are, and then 9 को और हम फैक्टर्स देखेंगे हम इसके. So 3 3s are 9. So अब हम यहाँ पर स्टॉप करेंगे क्योंकि 3 और किसी की नहीं, सिर्फ अपनी ही टेबल में आता है. So thus we write the prime factorizations of 36 as, क्या बना हमारा? 2 into 2 into 3 into 3. Okay. So next B part, 84. So 2 42s are 84. Now just 42 के फैक्टर करेंगे. 2 21s are 42 and 3 7s are 21. So 84 के फैक्टर्स हमारे क्या निकले? 2 into 2 into 3 into 7. I hope you understood factor tree very nicely. So now see the next one. This is texting time 5.4. First one is find the prime factorizations of each of the following numbers by building factor tree. So start with first one, 48. 48 किसकी टेबल में आता है? Yes, 2 24s are 48. अब 2 को हम यही रहने देंगे क्योंकि 2 सिर्फ अपनी ही टेबल में आता है. 24. सो 24 किसकी टेबल में आता है? 2 12s are. सो आफ्टर दैट 12. सो 12 किसकी टेबल में आता है? येस, 2 6s are 12. नाउ जस्ट सी द 6 किसकी टेबल में आता है बेटा? येस, 2 3s are 6. So we can say that factor of 80 41 8 is like 2 into 2 into 2 into 2 into 3 beta. I hope you understood well. So now next beta, test of divisibility. Test of divisibility by 2 first. A given number is divisible by 2 if its unit digits is 0, 2, 4, 6 and 8. Example, each of the numbers 15 60, 53 72, 71 64, 93 76 and 75 38 is divisible by 2. Why? Because at their unit place there is a 0. यहाँ पर कितना है? 2. इधर 4 है. Here it is a 6 and here it is a 8. So that is why all these numbers are divisible by 2 beta. Now out of numbers 54 21, 67 03, 91 05, 54 67 and 31 49, none is divisible by 2 because at their unit place there is a no number of 2, 4, 6, 8 and 0.
Hope you understood. So now see the even numbers. So every number is divisible by 2 is called an even number. Hope you understood well. Now next. Examples. Each of the numbers 1560, 1472, 2954, 3456 and 548 is an even number. Now odd numbers. A number which is not divisible by 2 is called an odd number. So see the example. Each of the numbers 7681, 5473, 6125, 4037 and 8119 is an odd number. Okay. So now test of divisibility by 3. A given number is a divisible by 3 if the sum of its digits is divisible by 3. कुछ भी नंबर हमें गिवन है, अगर उसका सम्स हमारा 3 से डिवाइड हो रहा है, दैट मीन्स इट्स अ डिविजिबिलिटी बाय 3. नाउ एग्जाम्पल, कंसिडर द नंबर 57,102. नाउ सम ऑफ इट्स डिजिट्स, उसके डिजिट्स को हम सम करेंगे, सो हमें आंसर मिलेगा 15. सो विच इज़ अ डिविजिबल बाय 3. ये 15 हमारा 3 से डिवाइड हो रहा है, दैट मीन्स दिस होल नंबर इज डिविजिबल बाय 3 बेटा. होप यू अंडरस्टूड. नाउ बी. Consider the numbers 61702, that means 61,702. So, sum of its digits, अगर हम इसके digits को प्लस करेंगे, so 6 plus 1 plus 702, ये कितना हमारा सम आया 16. So, which is not divisible by 3. 3 की टेबल में 16 नहीं आता है, so we can say that this number is not divisible by 3 बेटा. Hope you understood. Now, next बेटा. Test of divisibility by 5. A given number is divisible by 5 if its unit digits is 0 or 5. Examples. Each of the numbers 7310 and 8135 is divisible by 5. Why? Because इनकी यूनिट प्लेस में हमारा या तो 0 आ रहा है और या तो क्या आ रहा है 5. Okay. So B part is none of the number, that means 2164, 5318, 6027, 5973 and 8219 is not divisible by 5 because क्योंकि इनकी जो यूनिट प्लेस में हमारा 0 और 5 नहीं आ रहा है. होप यू अंडरस्टूड. सो नाउ टेस्ट ऑफ डिविजिबिलिटी बाय 6. A given number is divisible by 6 if it is divisible by both 2 or 3. अगर कोई नंबर 2 और 3 से दोनों से डिवाइड हो रहा है, उसका डिविजिबिलिटी टेस्ट उसमें अप्लाई हो रहा है, तो ही वो नंबर हमारा डिविजिबिलिटी बाय 6 कहलाएगा. सी द एग्जाम्पल. कंसिडर द नंबर 13074 फर्स्ट. ओके. सो इट्स यूनिट डिजिट्स कितनी है 4. सो दैट मीन्स ये 2 की डिविजिबिलिटी तो है, इसमें 2 से ये डिवाइड हो जाएगा. नाउ इसके हम सम्स को ऐड करेंगे, तो ये कितना आता है हमारा 15. सो विच इज़ डिविजिबल बाय 3. 15 हमारा 3 की टेबल में, 3 की टेबल से 15 हमारा डिवाइड हो जाएगा. दैट मीन्स दिस नंबर इज डिविजिबल बाय 3. ओके. सो हैंस इट इज डिविजिबल बाय 6 ऑल्सो. आई होप यू अंडरस्टूड वेल. सो नाउ सी द बी पार्ट. हेयर इट इज नंबर 47061. सो इसकी जो वंस की प्लेस पर है ये है हमारा 2. तो ये 2 से डिवाइड और 2 की डिविजिबिलिटी इसमें नहीं आती है. सो दैट मीन्स दिस नंबर इज नॉट डिविजिबिलिटी ऑफ 6 ऑल्सो. सिमिलरली थर्ड वन बेटा. नाउ सी द डिविजिबिलिटी बाय 9. अ गिवन नंबर इज डिविजिबल बाय 9 इफ द सम ऑफ इट्स डिजिट्स इज डिविजिबल बाय 9. सी द एग्जाम्पल. कंसिडर द नंबर, हम मान के चलेंगे एक नंबर है हमारे पास 14,607. अब हमने इसके डिजिट्स को ऐड ऑन करा, हमारा आंसर आया 18. सो विच इज़ डिविजिबल बाय 9. ओके. सो नाउ नेक्स्ट सेकेंड नंबर है हमारा 32,604. सो इसका जो हमारा सम आएगा ये है 15. सो विच इज़ नॉट डिविजिबल बाय 9 क्योंकि 9 की टेबल में 15 नहीं आता है हमारा. So this is how we check it, this the test. Now next, test of divisibility by 10. So how to see it? A given number is divisible by 10
if its unit digits is 0. Example, each of the numbers 5370, 9140, 8650, 7210 is divisible by 10. That means इसकी यूनिट की प्लेस पे क्या है हमारा 0. इसमें भी क्या आ रहा है 0. Here it is 0 and this is also 0. Hope you understood. Now B part. Out of the numbers 6342, 5104, 7521 and all these numbers is not divisible by 10 because at their unit place there is a no number of 0 beta. Hope you understood. Now testing time 5.5. So here it is given which of the following numbers are divisible by 2. So first one is 36708. So इसमें 8 है हमारा. 8 हमारा क्या है 2 की डिविजिबिलिटी टेस्ट का रूल होता है कि एट देयर यूनिट प्लेस देयर इज अ नंबर 0, 2, 4, 6 and 8 should be there. So yes, there is a 8, so it's a divisible by 2. And this is not divisible by 2. This is divisible by 2. This is also, and that is not beta. Hope you understood well. So these are the other questions. You have to complete it your own. Okay. So now move on. Things to remember. अब ये कुछ हमारे topics हैं, कुछ points हैं. You have to remember these points. So start with first one. When two or more numbers are multiplied to give a product, then each of the number is called a factor of the product. Also the product is called a multiple of that number. Hope you understood. Now second, 1 is a factor of every number and 0 is a multiple of every number beta. Now next, every non-zero number is a factor as well as a multiple of itself. After that, the greatest of the common factor of 2 or more number is called their HCF, means highest common factor. The smallest of the common multiple of 2 or more number is called their LCM, means lowest common multiple. Numbers having exactly 2 factors, namely 1 and the number itself are called prime numbers. ये हमारे prime numbers कहलाते हैं. Numbers having more than 2 factors are called composite number. 1 is neither a prime number nor a composite number बेटा. ये हमारा prime number में भी consider नहीं होता और composite में भी नहीं होता है. The only even prime number is, yes, 2. A number is divisible by 2 if its unit is even. Okay, like 0, 2, 4, 6 and 8. A number which is divisible by 3 if the sum of its unit digits is divisible by 3. अगर उसके सारी digits का sum, अगर उसका जो sum है 3 से divide हो रहा है, that means it's a divisible by 3. Divisible by 9 क्या होता है? If the sum of its digits is divisible by 9 and a number is divisible by 5, अगर उसकी यूनिट की प्लेस में क्या आता है 0 and 5. And last one is a number is divisible by 10 if its unit digits is 0. I hope you understood whole points very nicely beta. Okay, just remember and practice these things. Now with this we ended the chapter. I hope you understood well. So do practice and do rest of these exercises by your own.